Umntu abe broke kanje, hayi suka, yingxaki le. Kuyacaca uba andisamenzi umsebenzi . Hola tata. Hola, hola, hola. Letha boy, beke nakuba mkunzi namhlanje. Hayi bona boy, hey. Molo tata Mkhize. Ewe, ewe, ewe. Azamboleka lo mntanakho noba yiveki nje. Akho nto edulayo manje. Hayi. Uyayibona lidlula apha? Uthi utata sisitabane. Hayi bo mfethu, undixelela izitori kodwa uyandisetsha nondisetsha. Hayi suka wena. Libele uba ngutshoma. Betha boy. Ingahle kubanjwe kamnye inkunzi apha. Arman utata wakho ungusisi ndiyaqonda. Qine man thole yebo. Hayi bra, ngubani thi ndikhathazekile ngoku? Hayi kanti akukhathazekanga. Ah sani ithi into yokuba mkunzi nami qhubeka. Hayi man, ndisahila, ndisahila man. Oh sahila, hayi ndikuyeke for namhlanje nje ndizokubona iqonda. Athi uba lo mntu wakho usisikolo. Umntu wam uphi ngumntu wam? Lo wabuze naye efuna ukubetha. Oh, hayi mjama normal. Ndibe nebharini mjito. Eh. Endam phela ndimoyile mjito bendimenzelele nje ngala mini. Ngamanje namanje iindaba zam nje, ii-secret zam nje. Ah, benxaniwe man. Ayikho right le yakho nje, ayikho right. Yeah, I know. Mazi wenze ngcwele ngcwele ngam ntoni? Ah, njengoba ndiphithini na. 50 rand uskeme bani? Ah, scam mna no scam. Eh, Ah, uskeme. ndiyaziphandela. Mfondini ndithetha inyani before ndikhalisa impempe apha ndibiza umphakathi. Hayi. Jonga mfethu. Jonga mfethu. Uyabona xa apha phezulu. Benzenze unongxungu apha. Qha enye imali sendiyisele. Leso selo soba yi-2. Yabo. Abantu basecaweni wena ngeke ulibone izulu wena. Hayi bo eli ndiyalibonile la mos mntakwethu. Mfondini andithethi ngeli izulu, ndithetha hayi unu-understand. Yima ngobani aba zapha? Abapho ngoba Nabaya. Hayibo. Ah, mntu usazobetha, usaziskima nale. Betha boy. Hayi man kusizela kanjani qina boy ayinguwe lo ngutata yakho lo wenzela izinto qine ne. Hayi baba. Bendithi ndizokubamba nenkunzi qha kwesi simo kuso awukho right man. Awukubona. Yho hayi bo le bra. Rhale ndibambe inkunzi akho safe apha. Thina.